Kış mevsiminde görüyorsunuz, etrafınızda birçok kişi öksürüyordur. Ama bu öksürüğün bir kalp hastalığı belirtisi olacağını da unutmayalım. Hangi tip öksürükler özellikle kalp hastalığı ile ilişkili? Nefes darlığı eşlik ediyorsa, hareket ettiğinizde, merdiven çıktığınızda nefes nefese kalıyorsunuz ve gece öksürüyorsanız bu bir kalp yetersizliği belirtisi olabilir. Aynı zamanda ayaklarınızda şişlik var, çabuk yoruluyorsunuz, arada da öksürüyorsunuz. Köpüklü, balgam veya pembemsi balgamlar çıkıyor. Bunlar da bir kalp yetersizliği belirtisi olabilir. Özellikle gece gelen, geçmeyen, inatçı kuru öksürüklerden şüphelenmemiz gerekiyor.